Kwathi phezu kweli dwala, phezu kweli lwalwa ndiyakulakha ibandla lakhelwa kolu lwalwa lukukwazi nokutyilekelwa ukuba uKristu ngenene ungubani. That is who we are as the church. Sakhelwe kweso sityhilelo, and ulilishwa ukufumanisa ubana abanye abakasifumani esi sityhilelo. But ndilapho ukuthi khawumlinde abhale kumacwecwe enhliziyo ukuba ungubani. Isignature yakhe uyayibhala emphefumulweni makhulu, uyayibhala emphefumulweni ukuba yabona ngoku sendimthemba kakhulu ngenxa yoba ndimbonile, akekho khathalayo ngam njengaye. Hallelujah. Who is Jesus? Khabayeka abantu bathethe kodwa khawufunde ukumazi. Can you open your heart and yourself ekuthini umazi? Umazi. Amen. Umazi. Bathi abantu abake bashunyayezwa intombi yomSamaria xa befika kuYesu, ngoba intombi yomSamaria ivesi eshumayela ngayo inye ka ithi zani nibone. Xa befika kuYesu bezobona bathi asisahlaliswanga ukuva umyalezo wentombi yomSamaria, sesihlaliswe ukuzivela nokuzibonela. Can you be so patient with God that ude uzivele? Uthi bayathetha utata unyanga ngaye, bayangqina nabazalwane bebandla lam ngaye, kodwa ndifuna uzivela. Khawuthi nasentlungwini xa uthandaza ngentlungu ube nayo into ethi, Lord, what is it that you want me to know about you even in this situation? Ufuna ngazi ntoni? Yintoni ufuna ndityhilela yona ngale meko? Kutheni ndingaviwa ngabantwana besibeleko sam? Yintoni ufuna ndifundisa yona ngabantwana? Endaweni yokumsola uThixo, khawufunde ukumazi. Khawumlinde uThixo azazise. And uyazazisa bazalwane. Uyazazisa. With every step esithathayo kwi-relationship yethu naye, uya ezityhila even more. Hallelujah. Amen. Are you ready ukuba akazazise? Are you willing to know him? Uzazele yena. Ufike kwilevel apho uthi yabona ngoku ndiyamazi, andisamazi ukuba ndisiva uthetho. There are people that know about God. Hallelujah. Kukho abantu abazi ngoThixo, kodwa kukho abantu abamaziyo uThixo. And iBhayibhile ithi abo bamaziyo uThixo wabo bayawukuma. Those that do know their God, they shall be able to stand. In other words, uzawumana kwimeko abantu bebengenawo makuzo xa umi ngoThixo wakho futhi umazi uThixo wakho. Ngoba uNguThixo uthe yena ungena nathi ezimekweni. Uba abasingena emanzini amaninzi uthe ngoba nathi. Uba singena emililweni uthe ngoba nathi. UNguThixo uthe akanakusishiya engenakusilahla ngoba nathi kude kwesiphilisweni kwephakade. How much do you know him? Abazalwane banamhlanje abakho patient in their relationship with Christ. Uba bamnyamezele azazise. Bathi izinto ziyatshintsha kwi-relationship babe nalato ukuncama. Bacinga akekho inobashiyile. Hallelujah. Can you be patient with him this morning? Umnike ixesha lokuzazisa. Ixesha uzazisa uThixo kumnandini, azazisa uThixo ebuhlungwini bethu, azazise uThixo imeko ezinzima, azazise in our laughter, in our joy. Athi ndimlathixo ukukhuphile ezweni lobukhoboka. Hallelujah. How much do you want to know him? Umgama ofuna ukuhamba naye nokumazi uzawudeterminwa indlela ozimisele ngayo apha endleleni. Hallelujah.
indlela ofuna umazi ngayo sayibona ngendlela omthobela ngayo, sayibona ngendlela omquqela ngayo, sabona ngendlela olangazelela ngayo. Kwabantu kuthiwa sithwa namhlanje uyabanda athi ngikhona enkonzweni mandingashiyeki, I want to know him more. Uthatha abantu abathi bephangele i-night shift ekuseni Sunday athi mandibalwe kwabayonqula uThixo enkonzweni ngoba ndifuna ukumazi ngcono. Kukho abanye abantu kuthiwa uyanikelwa athi ndifuna unikela nangale ndinayo so that I should know him more. Hallelujah. Ngexesha kukho abathi hayi yaza kakhululeki, hayi wethu ndisafuna uyibona kwabanye lento. Kukho abazinikele so much abathi in everything ethethwa ngoYesu I'm in the front. Uba kuthiwa makuphakama abantu abangaka Yesu ndifuna uba ngoqala, ndifuna uba ngoqala. Uba abakuthiwa abantu abasindisiweyo mandibe ngoqala. I'm willing to go all the way so that I should know him more and know him better. uPaul ubalisa kazincamileyo for the sake of amazi, and ugqibeleni wancama noba kubomi wasilisha ubungqina bakhe nentshumayelo yakhe ngegazi lakhe. uPaul wabulawa ngenxa yevangeli because he knew uChrist ngendlela epheleleyo, he knew uChrist ngendlela engaphaya. How much do you want to know him? Hallelujah. Xa ufuna ukumazi uyancama man, uyalahla man, yonke into inokwenza ungakwazi ukuba nobudlelwane naye, uyalahla sonke isono nemithwalo kuba ufuna i-relationship noThixo. Isono akuthi kwakho yasingeni, uyancama, uyalahla, uyavuthulula. Uthi noma ngaba ukhe wawa wakhubeka uphakama uvuthulule, but I still need to know him. Ndifuna umazi ngcono, uphinde ubuyele uhlambulule uphakamisa izandla uthi ndincedele banakwethu, I want to know him more. Abazalwane bathi xa ebewile angakwazi ukuphakama asesikaphelele kulaa ndawo ngenxa yeshame, athi bazawundijaja, abazundamkela, andisikwamkeleka, abazawundihleba. Come on, if you need to know him, phakama kwakhona. Uthi umhlabeleli, a saint is just a sinner who falls down and rise up again. Ithi xa ubuwile uphinde uphakama uvuthulule uthi ndiyaya, noba ndilimele ndiyaya. Kukho abantu abeshelwa sibe sibuhlungu, athi ebuhlungwini angamthuka uThixo, amthembe even more in pains. And uyakhathala ngabantu abanjalo, uzibonakalisa nangakumbi. How much do you want to know him? Ufuna ukumazi kangakanani? Hallelujah. Ncame owazincamayo ngenxa yakho. Hallelujah. Zincame for lo wazincamayo ngenxa yakho. Sukumncama unikezele ngaye yena owazincamayo ngenxa yakho. Hallelujah. Kaka uzincame for his sake. Umbone kabanzi. I-relationship iyalwelwa. Yabona i-relationship enamandla nenobomi. You need to fight and sacrifice izinto for yona. Ngoba lochaba luzakubonisa izinto lokuvisa izinto. Khawuncamenye. Hallelujah. Bakisimele ngenyawo.